Evet kardeşim, bu bereketli iksir. Buyur. Allah da 3 garanti, 3 garanti. Teşekkür ederim. Hadi bakalım. kolay gelsin doktor. Oo, daimi hastam Ali ve has adam Toprak, hoş geldiniz. Hoş bulduk doktor, merhabalar. Kolay gelsin doktor. Adımızı duyan aşıklar kapıda biter, lav doktor bütün sorunları anında çözer. Buyurun, buyurun şuraya uzanın ve anlatın. Baba bunlar sandalye ya. Biz bunların neresine uzanacağız ki? Ya maddeden geç, manaya gel. Sen vücut olarak değil, ruh olarak uzanacaksın çocuğum. O zaman ne yapalım? Uzanalım, sen öyle, ben de böyle uzanayım. İyi bari hadi. Hadi bakalım, anlatın. Ya doktor, Nurbanu ile bana önerdiğin şu gol üstünde düğün fikri vardı ya. O dibi boyladı. Ne? He. Dip mi? Nasıl? Kaç metre? Dal çıkar çocuğum. Yok doktor ya. O fikir daha gün yüzü görmez. O battı, ben de battım. Ah, ne yaptın Ali? Bunu nasıl becerdin Ali? Aslında ben bir şey yapmadım. Sandalyenin üstünde zeybek oynamaya kalkınca Nurbanu cumburlop suya. Ah, ah dertli gönüllü Ali. Sandalın üstünde zeybek oynanır mı? Sandalın üstünde Kuğu Gölü balesi yapılır. Ya bana bunu baştan deseydin ya, bu dediğin Kuğu Gölü şeysi nasıl bir şey, böyle erik dalı gibi. Tamam, tamam. Merak etme Ali, senin sorunu çözeceğiz. Yeter ki yerli yersiz gaza gelme, tamam mı? Kartal gibi böyle göreceksin ama kuğu gibi süzüleceksin. İyi bari. Adamın nasıl Toprak? Asıl senin mi sıkıntın var gibi? Anlat. Vallahi nereden başlasam, nasıl anlatsam bilmiyorum ki doktor. Kelimeler kilit. Bir dakika. Biz ne yapıyoruz burada? Ya dur bir doktorum, adam bir şeyler yapıyor işte. Ha, duyuyorum. Çok net. Çarpıntı büyük. Neyin çarpıntısı doktor? Biz buna kelimeler kifayetsiz, duygular merdüm giriz, aksiyon mafiş, aşk finish diyoruz. Yani ak git, aşka yürü diyorsun değil mi doktor? Bu mudur? Bence budur. Ben tam 8 iklim, 16 kıta dolaştım. Yok artık, o kadar kıtayı nereden buldun doktor? İnanmazsan say, gezdim tozdum ama yine onun kollarına geldim. Kimin kollarına geldin doktor? Sende bir haller var ha. Sen karıştırma. Gezdim tozdum, dağları aştım, tepeleri geçtim. Tam yetiştim derken çok geç kalmışım maalesef. Dönmeliymişim hemen. Sen şimdi geç kalma, git hemen konuş gibi bir şey mi diyorsun doktor? Hop! Tam üstüne bastım. He, anladım. Anladım ama ben anlatmak istiyorum da o beni dinlemek istemiyor ki doktor. Anlaşıldı, derdim büyük. O zaman şöyle yapacağız. Anlatmıyoruz. Laf ebeliği yapmıyoruz. Yek vücut, full aksiyon, anlatmak istediğimizi gösteriyoruz. Hay aklınla bin yaşa ya doktor. Çok teşekkürler. Çok makbule geçti bu. 300 ama sen 30 ver yeter. Ben veren toprak. Sizin bu emekleriniz zaten asla karşılıksız kalmamalı doktor. Vay vay cömert has adam Toprak. Yine böyle cömertliğin akıyor. Estağfurullah. Kolay gelsin doktor. Ali, Nurbanu'yu al, eski evin orada buluşalım, tamam mı? Ne oluyor toprağım, ben hiçbir şey anlamadım. Ben sana anlatacağım kardeşim ya, vakit kaybetmeyelim hadi. Doktor, bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Çok teşekkürler. Güle güle cömert adam.